Start engine。好大声，好大声 touch 那个 screen， 哪个？没有在 touch 我的那一个手，这个没有 tablet 没有这个，然后 focus 一下那个字，没有 focus 那个字。Factory machine at first speed， 所以这个 machine 是 maximum 去到94 dBp 的 ，OK。So 你可以 stop 你的 engine 了啊 ，OK。OK。倒扳子下去。来倒扳。讲了说明了，闸因为下15%，92，刚才我们的 maximum， 所以我扣了15%，所以等一下会掉到70，大概啦，大概到78啦 ，around 啦 ，OK。所以我们来 start engine。开的时候是非常的顺的。来，我们来看看。对。